Nɛnɛ bɛ wä kä yɛn kä ga̱r bi tiw. Bɛ tiw kɛ thibɛ ka̱th. Ji̱ Nathɛr mɔ li̱w kɛ mɔ, li̱w kɛ kɛ ciöt mi cɔal i̱ Nuäär. Lɔw mɔ li̱w kɛ mɔ ɛ kui̱ Nuäärä kä ɣöö kɔn gaat Nuäärä. Thilɛ ram mi kui̱ni ɣöö dee maar kɛ ja̱ŋ. Lakin ja̱ŋ maar ɛ pal ni jɛ kɛ ɣöö yaak ɛ kɔn. Thilɛ mi gɔaa mi la̱r kɛ kä kɔn ja̱ŋ rɛy dhɔaar cɔal i̱ Jinub Sudan. Cia cöp cöp yɛ wee kɔn dɔk i̱ yak ɔ ka̱c raar. Thilɛ ko̱r mi bakɔ tɛɛr kɛ ja̱a̱ŋ a cia lɛ wä yɛ. Ɛnɔnɔ dee cöp ni yɛn ni Lodɔk. Thiecdä kärɔa ŋäc wee rɛŋ. Ɛnɔnɔ dee ruɔ̱ŋ ni mi kuɛl cöp thuk duëlidiɛn. Kä Bentiu. Ti yi tɔ̱ yɛn dɔk. Ko̱mä ca wee lar kɛ duɔ̱ɔ̱r ciaŋ dɔk. Ba wee lo̱k kɛ kɔn dɔk kɛ kɔn ji̱ dhɔaar Riek Machar, a Riek Machar ɣöö gatda. Ɛn täämɛ bi ben i̱ yɛn nɛnɛ, i̱ yɛn dɔk kä mäckun diaal i̱ kuëŋ kɛn piny i̱ tɔ̱ i̱ duëlä. Ɔ tɛɛr ram mi nhɔakɛ dɔ̱mac i̱ ba bäärä dɔ̱mac kɛ ram i̱ dɔ̱mac dee cu jɔwdɛ dee rɛy cuat i̱ töl. Ta̱a̱ li̱ŋdun yɛn nyier ɛn lɔc i̱ yɛ jal kɛ yɛ cia ŋäcnɛ. Bä tiw tɛ nɛy ti ba ko̱r ɛ tɛɛr ɛ kɛn. Kɛ nɛy ti ba jäl ɛ kɔn Riek Machar ɛ kɔn ji̱ kɔaar riäkä mi wi̱i̱ riäw duundɛ wä ben bi naar ɛ tuaar jɔɔr kɔn dee ya go̱o̱r Riek Machar. Mi wi̱i̱ mi̱eth mi cam kɛ ɛ duŋ Riek Machar bi na wä cuɔ̱ŋ kɔn riäkä kui̱ kɛ wä bɛ na muc kuän. Bi ko̱r ɛ wa wee yua̱a̱r kɛ dɔwdɛ bɛ cua̱a̱r na bɛ lur. Nyerɛ dɔak riet ti kɔn dee lar yɛn. Riek Machar mi kuɛl a wut a kɔn leen ŋän cɛ dee bɛ raar dee lɔ dee yiem mi dee cɛ dee yiem mi dee ŋän nä kɛn leen ni riet ti kɔn ɛ wä dee kɛ bɛ lar. Kä dɔk kɛ nyuɔrɛ. Lath mäckun piny. Canɛ te mal kɛ ja̱ŋ. Yɛn cia ciɛ rɛ kui̱ Riek Machar. Riek Machar mɔ tɛk kä sijin ɔ, tɛk kä sijin kɛ ŋa? Cɛ tɛk kä sijin kɛ ɣöö wun Nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ka̱p kɛ kɛ ɣöö jɛn ɛ dieth ɛ Nuɔ̱ɔ̱rä. Mɔ la buɔ̱rkɛ ba tɛ ko̱r tɛɛrɔ. Bi na yɛn ɛ tik mi bɛ raar rɛy puɔk kä kɛ mi wä pua̱a̱ mi rɔ moc lɔɔr biɛl jiɛt rɛy ti cuɔth piny a naŋ pi̱. Gat wec gua̱a̱r Bentiu ban rɔ̱dan la̱r thuɔ̱ɔ̱k thi̱n. Kac kä ɣöö ba bap ni jɛ kɛɛl cä rɔ bi lor. Bentiu yɛ bi te nɛy ti tɛɛr kɛ ko̱rɛ kɛ nɛy ti cam kɛ kuakɛ. Banɛ ruac kɛ thuɔ̱ɔ̱k kɔn gat Bentiu ti thuɔ̱ɔ̱k ti i̱ di̱t di̱t thuɔ̱ɔ̱nä. Ni ɣöö diaal bi raar yɛn nyier ɛ dɔk ɛ dee raan jɛ la̱r ɛ dɔk ɛ wɛ̈ɛ̈ nyuɔ̱ɔ̱r ɛ low. Mi kuël ɛ cäp leni ɛ ŋän nyaŋ kuan palata dee puɔ̱c. Dee ŋa̱ny ciɛ maarä yiëë kuthi cap. Dee wee lëë yiëë kuthi cap. Ni ciötdä dee go̱r mi dee gɛr kä kɛ lëë dee rɔ ciöl in nɛy tɔɔkiɛn. Lɔw mi nakä kä nakä kä ciöt mi cɔal in Nuäär. Gaa jiök ko̱rɛ di̱t mɛ danɛ bök kä kɛ kim kɔlɛ ɛ wee kɔn Nuäärä. Mɛ ya wee ya ko̱r car kä Bentiu kä kala ɛ kuanɛ ma yuɔr kɔn gaat Bentiu. Yɛn ɛ yar car jɔr yɛn gaat ɛ dɔɔ. Riek Machar bi gɔw ti cam kɛ kä jɛ. Bi wä ba ko̱r tɛr kɛ ciötdɛ bɛ jiääk. Banɛ nhɔk ni ɣöö kɔn Riek Machar mi̱eth ni thi̱n. Lakin mi wanɛ wä cuɔ̱ŋ kä ɣöö kɔn gaat Bentiu ba tɛr ni ko̱r, ɣä banɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn yak kä kɔn rɛy Bentiu banɛ kɛ bɛ tuaar jɔ̱ɔ̱r, bɛ te nɛy ti cua̱r kɛ rɔ. Riet mɛ wëë kä yɛ kɛ ɣöö tɛn nɛy ti la wa riet nyɔɔt talä. Banɛ rɔ la̱r thuɔ̱k kɔn ji̱ Bentiu. Gua̱a̱k ka yɛ dhɛmɛn ka cɛ cɛ thuɔ̱k. Ji̱n nyamandan yi ben raar yi wee ji̱ Bentiu mëëdan ya kɔ pa̱ny ko̱r kɔn dɔk. Ca wee mi lunä dɔk. Ca päl yɛ ko̱r. Ko yɛn mëë ca jɛ la̱r lär in ko̱r ɛ bi dɔk kul wänä ca yɛ jiɔ ciɛ dɔk, no̱o̱ŋ ɛ daam. Ko̱r mɛ tekä Bentiu ya wee bi luäŋ kɔn thuk duël ɛ ti thieek ɛ ja̱ŋ. No̱o̱ŋ ɛ daam banɛ bɛ nyieny kɛ ja̱ŋ cia wee di. Thilɛ jiɛc nä dɔk ti ben. Thilɛ kuäär mɛ ya luny can derɛ gat Bentiu thuk duël ti Bentiu ti kɛ kɛn derɛ kɛ kul bä luäk. A can dee kul ŋa̱c ɣöö dam mi ya nööŋ kä dɔk inɛ. Dit na bi jiök walɛ ya kɛ pal ko̱r. Ɛ ko̱r mɛ la luuk kä kɔn lëë da̱a̱c manɔ. Ka kɔ mëë riet kɔn lëë ca kɛ pal ko̱r, kɔn lëë kɔn inɛ kɔn inɛ. La biɛt kɔ kɔ ŋa̱c kɛ jɛ, ɛnɛnɛ mi yi Nuɔ̱ɔ̱r cɛ cop. Ɛ mi ci puɔ̱ny Nuɔ̱ɔ̱r cop. Ni kä dhɛmɛn jalap ɛ yiëë ko̱r mi tɛɛr kɛ kɔc jiɛn kɔn lëë kɛ ji̱ käny gat kɛ ko̱n kɔn ti thuk duɔ̱p. Ɛmɛ diaal ben walɛ bä ji̱ kɛ bä ruac tay tay lɛ kuɛ ji̱ Bentiu lɛ kueth cäŋ ya kueth kɛn ji̱ Bentiu man tekɛ cuɔ̱ŋ. Dɔk diaal yɛ di̱l ɛ lat ya wee ɛ thilɛ ko̱r mi ba tɛɛr kä Bentiu. Ɛ ŋa ɛ cia lɛ wa yiëë. Wa yiëë dee lar yɛn kiɛ dee lar thuk duël ti Bentiu ti yɛ ŋɔ̱ŋ ni ciaŋ kɛ ko̱r. Ŋä lo̱o̱ ruac mi nya̱a̱thkɛ. Mi la nya̱a̱thkɛ ni ti thi̱n ŋän nyɛ wee riaŋ. Mi cia rɔ bi lar thuɔ̱k yɛn gaat Bentiu bia rɔ lar thuɔ̱k bia nyuur la Bentiu community bia rɔ du lar thuɔ̱k. Dhɛmɛn bi ɣä thi̱n amä ba muɔc ni jɔkɛ. Kiɛ thil ram mi ba kuath ni jɔkä. Kɛ juɔl yaŋ thilɛ yɛ. Kä thil ram bi ri nyɔɔl lia̱a̱ dhɔr cuali Bitiw. Thil ram bi ri nyɔɔl lia̱a̱ kä Bitiw wä thɛɛk gat wec mi di̱diɛn mɛ gaŋ cieŋ. Mafi, never. Ma ca lo̱o̱k a rɛ dɔk ca rɛ jiɛth ɛ ɣöö kɛn bikɛ la ja̱a̱ŋ. A ji̱ Bitiw ram ku thuk duël ɛ guic. Ciɛ lar ŋän nyɛ wee rɛŋ cɛ yɛ lee ciɛ maarä ni lee ti ji̱ ɣa̱a̱nɛ. Ɛ lee ku nyuur thuk duël. Ɛ lee lo̱w ni ɣöö ɛ wur mi wi̱i̱ wä ben bä ciek ɛ bɛ lom wi̱c jɛ talga. Thilɛ ram thilɛ wudut mi ba nyɔk ga̱ŋ. Ɛ ja̱ŋ ku ja̱l gua̱a̱ go̱o̱r ɛ bɛ ja̱l thi̱n ɔ. Ɛ ja̱ŋ jäl gua̱a̱ mi go̱o̱r ɛ bɛ ja̱l thi̱n jɛ wäk thi̱n. Ko̱ mi ca tha̱a̱ny banɛ la ji̱ maarä ɛ ja̱a̱nä banɛ maar kɛ ja̱a̱ŋ mi ya nhɔɔk cië manɛ kɔn ɛ dɔk. Aleluya. Kuŋ lɛ ji̱ thi̱n kä kɔn diaal kual ram ku nyuur ciëndɛ. Ram ku ciëndɛ guic. Ko̱ thilɛ nɛy ti ba naŋ wi̱i̱ ko̱o̱r te bi wä te ko̱o̱r te tɔ nuɔ̱ɔ̱rä ko̱o̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱rä te jiɛc te wä kä kumä kɔn diaal kɔn gaat nuɔ̱ɔ̱rä. Mɔ li̱w ji̱ käny nakä kä kɛ ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mɔ li̱w lɔ walɛ mɔ kɛ ɣöö kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Mi yɛ cup ni kä kɔn ji̱ Bitiw la ji̱ dhɔaar Riek Machar mi banɛ bɛ wee ɛŋäni cɛ bi te ko̱o̱r. Lotdi ni ŋunä. Te nuɔ̱ɔ̱ri ti gɔaa lia̱a̱diɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri ti gɔaa tëkdiɛn. Kuanɛ rɔ cua̱r jɔw kɔn diaal. Mi ca lat ɛ dɔk ɣöö kɔn cakɛ yɛ go̱o̱r ɣöö tɛ ko̱o̱r Riek Machar mi bakɔ tɛɛr kiɛ ko̱o̱r nuɔ̱ɔ̱ri mi ba tɛɛr. Yɛn gaat Bitiw diaal ci ram do̱o̱c mac. Ram ku nyuur thuk duël yɛn. Ram wi̱i̱ ciek ɔ pal luɔm thuk duël ɛ mi go̱o̱r jɛ. Ko̱ tɛɛ te den luɔth. Ni kɔn gaat Bitiw yɛn kueth kɛ kɔn gaat ji̱ käny. Ɛn ji̱ Bitiw thilɛ mi la̱r kɛ kɛn thilɛ mi den loc. Thilɛ mi den yay loc mi den la̱r. Ko̱ yɛn a mi duɔ̱ɔ̱r mi tɛɛ mi di̱i̱t mi wäk. Bia jɛ rur. Päŋ ya kɔn kueth ya ko̱r tɛɛr kä Nathɛr yɛn ji̱ Bitiw thil mi ya la̱r thi̱n den biɛt yes. Ko̱ thil mi yɛn la̱r. Ji̱ Nathɛr te ya buk kɛ chemical. Lɔw tin te ni bo̱o̱n amäni tämɛ banɛ ben kɔn män Bitiw banɛ ben nyɔɔn area. Ai ji̱ Bitiw nyuuri yɛn. Ciɛ ma ŋuin wär mac duɔ̱c. Tɛn tɛ liam agɔaa tɛ liam jiö. Tɛ liam agɔaa tɛ liam jiö. Thil ram ba nyɔk gɔŋ dhɔr ba dä. Ɛn Bitiw banɛ thar a kär. Ɛ yiëë raan bɛ nyuur thuk duël yɛn. Ram mi maar kɛ kumä bɛ maar kɛ kumä. Ram mi jɛn bä maar kɛ ɣa̱c ɣöö bɛ te kɛ ɣa̱c ɣöö bɛ te ciëndiɛn. Bɛ guic ni thar ciëndiɛn. Bi ram mi guic ni thar ciëndiɛn. Kɛ Riek Machar cɛ run kä run ci na bi nyieny kɔrɛ mi kulɛ nyieny ni gaat wi̱i̱ni ti ɣɔ̱kiɛn diamond. Bi gaat thok duël kurɛ lä pal piny yɛ ban. Diaar bi ben walɛ kɔn bakɔ nyuur. Yäŋ ni ko̱r ya̱a̱ ɛ bi tɛɛr. Ɛŋu la kui̱ny na buɔrä. Ni yɛn nyɛr Bitiw diaal ila ria̱a̱ dee puɔ̱c. Ma dee ciek Bitiw diaal ben bä nyuur ni ko̱r mi ba tɛɛr thilɛ jɛ kua lɔw la näk nakä ji̱ Nathɛr nakä Gaja. Tɛ nuɔr mi jiäk. Tɛ nuɔr mi gɔaa lia̱a̱dɛ kɛ nuɔr mi jiäk lia̱a̱dɛ. Ci ben ni dhɛmɛn ko̱r bi na wä piny sererä. Cia ben mi cam kɛ kɔr Riek Machar bi na diaal wee. Aleluya. Kä di̱t dee kual a kiɛr kɛ mëëdan. Kiɛ bɛ tiw. Ba wee Riek Machar dee mi kuoth ɛ gui̱n in nhial a kɛ yɔk bɛ tɔ̱ɔ̱c na kɛ Riek tɔ̱ɔ̱c rɛɛ kɛ kui̱ ŋa. Tɔ̱ɔ̱c rɛɛ kɛ ɣöö ba ko̱r ɛ tɛɛr ɛ tha̱a̱ŋ na kiɛ ko̱r bɛ tɔ̱ɔ̱c rɛɛ kɛ ɣöö ko̱r ɛ biɛ kɔc tɛɛr yɛn dɔk ba yɛ kul guɔ̱ɔ̱r ɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Bɛ tɔ̱ɔ̱k ɛ kɛ ciö nɛn tɔ̱ɔ̱kiɛn ma bɛ tɔ̱ɔ̱k ɛ kɛ ciö dan kɔn diaal. Cɛ bi mɛ tɔ̱ɔ̱k ɛ Riek Machar kä ɣöö ɛ ba ko̱r ɛ tɛɛr ɛ thut duël tɔ̱ɔ̱kiɛn bɛ tɔ̱ɔ̱k ɛ Riek Machar kä ɣöö bia mac kɔc dɔp ɛ yɛn. Cɛ bi tɔ̱ɔ̱c rɛɛ kɛ ɣöö wa ko̱r ɛ wä tɛɛr nɛy tɔ̱ɔ̱kiɛn ɛ kala ɛ ba cuɛ wi̱i̱ Riek wä bɛ raar kä thi̱ji̱n ɛ banɛ bɛ wä thi̱n kɔn diaal banɛ wä cuɔ thuk ba Riek Machar ɛ ɣɔk kulaŋa kɔn diaal banɛ la ɣɔk ŋa. Kɛ yɛn ji̱ Bitiw ya̱rɛ lär thuɔ̱k ya̱ thuɔ̱k päl mi lar kɛ thuɔ̱k nɛ a ca kɛ dee kɛn ci ŋut tɔ ca kɛ gbar i̱ lar thuɔ̱k ŋa. Kɛ cia thuɔ̱k kui̱c. Mɛn yi̱ raan lar thuɔ̱k nɛ biɛ nɛn yɛ geri ɛnɛ jɛn ya dee lar thuɔ̱k. Thuɔ̱k ba lar kɛ ruɔ̱n ŋa̱diɛn. A Riek Machar mi kɛr mac ɛ kɔc dɔp yɛn dɔk näk yɛn Bitiw nanä thilɛ rap Bitiw mi bi mac ɛ dɔp. Bi ram mi guic ni ja̱ŋ dhɔaariɛn. Makiar ɛ yay dɔp ɛ yɛn dɔk, Makiar ɛ mac ɛ duɔ̱ɔ̱c ti li̱l inɛ. Ɛn Riek Machar nan bi mac ɛ kɔc dɔp ni yɛn. Mi wɛɛr ɛ cuɔr piny thiriɛrɛ bi ram ɛ nyuur piny thiriɛrɛ dɛ. Cä lar yɛn kɛɛl ɔ lar ni ŋäc Nyaarial. Mi thilɛ nɛy ti lar kɛ yɛ thuɔ̱ɔ̱m mi la lar kɛ ni ɣöö ɛn nɛn cia lar yɛn ciɛ ŋu mi jiɛ lo̱k kɛ kɔ. Thilɛ mi cɔal i̱ lo̱k kɛ kɔ. Wec tɛ̈r yɛ ko̱r. Run ti diaal ya tɛɛr ɛ ko̱r tɛɛr kä jɛ tɛɛr thut duel ɛ tekɛ bi tiw te ci thuɔ̱ɔ̱k kui̱ ko̱r. Riek Machar ya bi nhɔk ni ɣöö mi te Riek raar, yes, nhɔakɔ Riek kɛ ɣöö bakɛ mi̱th kɔrɛ. Mi ci dɛy kɛ wee tɔw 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 ɛn ni lia̱a̱n di̱t. Ɛŋa mi lo̱w lia̱a̱, ɛŋa mi nhɔk lia̱a̱? Na diaal ma ya lia̱a̱ nhɔk. Kä ni yɛn cia dee puɔ̱c mi dee ciek bi tiɛw di̱l ben a yɛn dɔk nyuurɛ ni yɛn. Ko̱r yɛ gɔaa ɛŋu pualɛ kɔn ɔ, ɛŋu pualɛ bi tiwɔ bi tiw in di̱i̱t di̱ny. Ɛŋu pualɛ kɔn ɔ? Ɛŋu pualɛ kɔn ɔ nyierä? Ɛŋu pualɛ bi tiwɔ? Ɛŋu ci raan la cäärä a wälä? Ɛŋu ci cäärä wä ma li̱w kɛ ŋa jiö jiäkä kɛ? Mɔ li̱w la wan lɔ jiäkä. Mɔ li̱w ga ja jiäkä. Mi tɛɛr jiɛn ko̱r kä bi tiw ma yan yual kä bi tiw ga jiö yɔkɔ dä. Ɛ kiɛ lɔ yɔkɔ dä ga ja yɔkɔ dä ca kɔn dä bi luäk kɛn. Kiɛ ga wäär kɔn li̱w kɔn nä. Bia na bä pär kä ɛ yɛn ɛ dɔk ɛ nyuur yɛn yuɔr ko̱r tɛɛr. Ko̱run ba tɛɛr ŋa? Ko̱r ba tɛɛr ŋa? Muk rut ɛn ko̱r dee kɔc tɛɛr kɔn kɔn ji̱ bi tiɛɛk kɔn Riek Machar ɛ gatdan. Ku lut yɛn dɔk. Ɛn yɛn nɛy ti diaal gat raar kɔc kuany kɛ ɣöö gatdun kɛ ɣöö mi ya wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ciaŋ lo̱k kɛ kɛ ɣöö kɔn ji̱ dhɔaar Riek Machar. Bɛ te nɛy ti gɔw kɛ ɣöö bi wä ko̱r kɛ nɛy te ɣöö bi nyuur kɛn. Bɛ te ji̱ yio̱o̱ni te gat kɛ ni rɔɔdiɛn cam kɛ ni yio̱o̱k a i̱ ɣöö mi ca dɔm ma iliŋ a lia̱a̱. Riek Machar mɔ tɛɛr rɛy kä thijin ŋɔ̱ŋ ana diaal. Mɔ tɛɛr kɛ ko̱r a i̱ ɣöö ni walɔ. Tëë kɛ thut duel tëë muayin dhɛy dhɔaar cuali bi tiw yi gaatkiɛn thuɔ̱k kɛ ko̱r. Kɛ thut duel tëë gaatkiɛn kɛ UNMISS. Ko yan a bi ku ɛ ŋän gɔ̱r, ɛ ŋän gɔ̱r. Gɔ̱r ya bi go̱r kä ba ko̱r ɛ tɛɛr ji̱ rat didiɛn bi ca̱t ɛ du nööŋ bi ɛ nööŋ kä macdu kä bi ɛ nööŋ kɛ gɔ̱r. Ko ci na bi riŋ kä UNMISS mi ba wä buth nɔ riŋ kä UNMISS ni liɛŋ ni dɔ mac ciɛl ji̱th ran la wak nɛn. UNMISS ni diaal yan ɛ kɛ thieŋ bäth riŋ ni na thi̱n. Cä lar ŋän nyɛ wee rɛŋ. Ni ɛ ɣöö di̱t i̱ ben ji̱n ciek kiɛ ji̱n nyaadɔak bi dɔk bä jiɔ nyuur i̱ yɛn. Ɛŋa mi bi dɔk gaŋ kä kɛn gaat bi tiɛw thuk duël tiɛwkiɛn ɛn tɔ̱ mɔ bä ben ɛ lac bi ram guiy ni thuk duël yɛn. Ca bi nyɔk ba̱a̱p cië mëëdan. Ram mi wi̱i̱ nyuur thuk duël yɛn bɛ jiɛ jɛn. Mä yɛn dɔk kä bia nyuur thilɛ kumɛ mi bi nyieny kɛ yɛ mi bɛ yɛ päl ɛn kumɛ ɛ kɛ ɣöö ci dɔk wee nɛnɛ ɛ cakɔ bi nyieny kɛ kumɛ bi ku jɔɔy. Banɛ kumär guic in kiɛn bɛ tiw. Kumɛ mɛ yiɛn ni Riek Machar mi diaal bä rier thi̱n thilɛ ɛ cakɔ bi nyieny kɛ kumɛ. Ciɛ man nhanɛ yɛ Riek kiɛ lo̱o̱nɛ lo̱ dɔk ciɛ gua̱a̱rä. Kä ji̱ raan ɛ kɔ kä ciɛ nyimaarä. Ɛ Riek nhanɛ kiɛ lo̱o̱nɛ. Riek Machar bi la gaŋ ji̱ bi tiɛw ti kɔ̱kiɛn bia ti tɔ̱ɔ̱cɛ. Ɛ wa wee lar kɛ duɔ̱ɔ̱r bia la ni kɛ kɔn gua̱a̱r. Ŋuani wä liaarä kä gɔ̱rä kä duec mac den wei. Ni wi̱i̱ ti diaal ti na ci raar ti car pär cup lɔrä. Cup kä kɛ mac mi ya kɔc duec ni jɛ ji̱kä cikɛ thuɔ̱ɔ̱ny ji̱ dhɔaar. A tɛn yi wei ku la wei. Cuɔrɛ la nɛnɛ ni ko̱r ya rɛɛr thi̱n la wä bi mac ɛ wee tɔ̱w bia na jiɔ bi na tɔ̱ɔ̱c. Ɛ kumɛ Junub Sudan mi nhɔk ɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ɛŋu te Riek Machar kä thi̱ji̱n ɔ? Ɛŋu te Riek kä thi̱ji̱n ɔ mi nhɔk ɛ kɔn ɛ wur cuali ja̱ŋ? Mɛ Junub Sudan mɛ dhɔran kɔn diaal. Ɛŋu mɔ te Riek Machar kä thi̱ji̱n? Ni ciaŋ mi ya duɔl lar mɔ duŋ nuɔ̱ɔ̱ri bia wee lo̱k kɛ kɔk kɔn dɔk kɔn ji̱ dhɔaari kɔn Riek Machar a gatda. Riek Machar mɛ gatdun ma kuɛ dɔw dɔk kɔ yuɔr jɛn ciɛ wee gua̱a̱r. Yuɔr dɔwdɛ bi tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri kul wä kɔɔrun. Bia nɔɔni ɣöö ba dɔwdɛ yuɔr nɛy ti ɣɔ̱kiɛn ban mi̱eecdɛ bi cam kɛɛl. Gɔaa mi Riek Machar jiök ɣöö ba mac duec kɔrɛ.